Comment devenir ingénieur chimiste de production, notamment en Algérie? La question qui se pose par la plupart des gens et surtout les nouveaux bacheliers en Algérie. Alors, la vidéo d'aujourd'hui va couvrir votre besoin et va répondre à toutes vos questions. Alors, restez avec moi et on va commencer directement la vidéo. Bonjour. Qu'est-ce qu'un génie chimique? Ou on appelle également un génie des procédés. C'est presque le même sens. Un génie des procédés ou un génie chimique désigne l'application de la chimie physique à l'échelle industrielle. C'est-à-dire, il s'adresse aux étudiants ayant un profil technique ou scientifique pour concevoir et programmer pour obtenir une production respectant les impératifs de qualité, de coût et de sécurité qui s'imposent. En ce qui concerne les secteurs de ce domaine ou de cette spécialité, on a des domaines divers. Commençons par l'industrie pharmaceutique, l'industrie de raffinerie ou la pétrolière, l'industrie agroalimentaire, le secteur de l'environnement, comme les traitements des eaux et les déchets. Et il y a également ceux qui veulent continuer leurs études en passant le doctorat et être enseignant à l'université. Maintenant, on explique chaque domaine et chaque secteur. L'industrie pharmaceutique, ça veut dire quoi? Donc, pharmaceutique, j'ai le domaine de la pharmacie, c'est-à-dire la production des produits médicaux, préparant des solutions, des médicaments. Bien sûr, certaines mesures où c'est-à-dire l'indication تاعهم et tout. Donc راح نحنا نديرو هاد le protocole نتاعهم. هادي en ce qui concerne l'industrie pharmaceutique. نروحو l'industrie pétrolière. L'industrie pétrolière ou la pétrochimie ou la raffinerie, c'est-à-dire راح نديرو التنقية، راح نهزو البترول تاعنا، راح نفلتريوه، on va faire la filtration تاعو ونهزو هذاك الواحد تاعو brut. نهزو le pétrole brut ولا le gaz naturel ونروحو نسيو كيفاه نخدمو بهم les automobiles، نخدمو بهم d'autres applications اللي نحتاجوهم في le quotidien تاعنا. راح نلقاو باللي les produits تاعنا presque كامل، les avions par exemple، البابورات et tout. donc هادوك بكل مخدومين la base تاعهم c'est le pétrole. هادي de عندنا la troisième spécialité, l'industrie agroalimentaire. Agroalimentaire, ça veut dire j'ai كلمة alimentation ou agro j'ai كلمة l'agriculture. donc حنا واش راح نديرو؟ on va faire la production تاع هاد les produits. donc عندنا هذيك la plante نتاعنا في l'agriculture، راح نهزو هذيك la plante ولا نهزو n'importe نهزو par exemple je ne sais pas. donc l'agroalimentaire ça veut dire نخدمو بهم الحليب par exemple، راح نديرو كيما شركة تاع لونالي، راح نديرو راح نسيو كيفاه نخدمو دي جو ناتور، راح نخدمو دي بسكوي، نخدمو الحبوب par exemple، la farine، la margarine etc. donc هادو كامل يدخلوا في l'alimentation، معناتها نقولوا industrie agroalimentaire. Passons au secteur de l'environnement. L'environnement راح يديرنا les traitements des eaux usées، المياه الغير صالحة للشرب، راح نديروا لها لو تريتمون تاعها كيما قاعدين نشوفوا في لي باراج وقاعدين نشوفوا في هاد في السياكو ايتو. دونك هنا هذه توزيع شركه تاع توزيع المياه ايتو، نصفيو هذاك الماء، نديروا له لا فلتراسيون، نديروا له لا ديكونتاسيون تاعي ترشيح، ونديروا ثاني لو تريتمون دي ديشي. فوالا دونك نحيو تو سكي توكسيك، نديروا لهم ان تريتمون، نخليهم نعاودوا نيتوريزيهم في دوطخ دومين. Le dernier secteur, هو l'enseignement. ما كانش وحده je pense ما تعرفش l'enseignement. donc c'est التعليم. نباسيو لو دكتوراه parce que vu que le système تاعنا راهو LMD licence master doctorat، تقراو عادي licence 3 ans، master 2 ans، master 1 et 2. ومن بعد كاين concours تاع دكتوراه vous le passez. اذا نجحتوا فيه تقراو 3 ans، تحضروا فيها لا تيست تاعكم وتقراو دي موديول في l'année. Et après, vous devenez enseignant à l'université. Maintenant, on répond à la question de base, la vidéo, c'est comment devenir un génie chimique.
surtout ou bien notamment en Algérie. En Algérie, je vais vous expliquer, vous donner les étapes, le parcours universitaire, où vous allez avoir votre objectif, les ingénieur chimiste. Alors, l'étape 1, c'est la spécialité ST, c'est-à-dire sciences et techniques. تقراو فيها une seule année, première année ST. La base de l'étude, donc tout ce qui est maths, physique, chimie. تشوفوا que les équations, المعادلات, que les phénomènes هادو physiques, la mécanique, etc. من بعد deuxième année تخيروا la spécialité. La spécialité عندنا بزاف les spécialités. أنا قاعدة نحكي لكم على génie chimique كيفاش تخيروا. Donc première année ST, deuxième année تخيروا génie des procédés. تقراوها deuxième année et troisième année licence. تقراو que génie des procédés. هاد لا سبيسياليتي راح تبداو تتعمقوا في لا شيمي ان بتي بو حين تقراو لي موديول تاعكم بريسك غير شيمي وتقراو المات معاها. المات تقراو فيها لي زانتيغرال تكامل معادلات تفاضليه تقراو لي ديريفي المشتقات ايتترا. المات تقدر تقوي لكم بزاف تكتسبوا بزاف معارف لي مات هكا باه تعاونكم باه تحلوا في لا شيمي تعاون. لا شيمي تقراو شيمي دو سوليوشن تقراو بليزيور شيمي لا شيمي اناليتيك شيمي قدام من انواع تاع لي شيمي فوالا شيمي اورغانيك ايتترا. في لو ماستر تخيروا لا سبيسياليتي جيني شيميك فوالا هذه تقراو فيها 2 ans ماستر 1 et 2. في هاد لي 2 années راح نشوفوا باللي لا فيزيون تاعكم راح تتبدل ستادير في لي زاني الاولين تقراو غير لا تيوري تقراو كو لي زيكواسيون كو لي مات كو هكا حوايج تيوريك. مي في لي زاني تاع الماستر راح تبداو تشوفوا وتبداو ديكوفري وحدكم باللي راكم في لو دومين هذا تاعكم بديتو تحسوا باللي راكم فريمون انجينيور. كيفاش راح تقراو دي موديول كيما باغ اكزومبل تقراو على لي موتور على لي سيكل تاعهم كيفاه يمشيو تقراو على لا ميكانيك ان بتي بو تقراو لي رياكتور شيميك اللي تصرا فيهم لا رياكسيون شيميك تقراو عليهم تقراو لي تيب نتاعهم تقراو تعرفوا كيفاه ديروا لا كاركتيريزاسيون تاع هاد لي رياكتور تعرفوا شي هما لي ميزور ا سويفر و لا كاركتيريزاسيون تاع جو سي با تاع الحوايج اللي يصراو فيهم c'est-à-dire le procédé نتاعكم داكور. وهادو هما هذا هو لو باركور ا سويفر. قلنا باللي تقراو première année ST deuxième et troisième année ديروا génie des procédés et en master تخيروا génie chimique وهكا تكونوا ingénieur chimiste de production. plus tard راح توليو تخدموا في لي laboratoires ولا تخدموا في لي زيزين. vous faites la production تاع لي produits ديروا contrôle de qualité ou bien تخيروا l'environnement تخيروا l'agroalimentaire تخيروا pharmaceutique. donc la spécialité هذه راهي vaste elle englobe هاد لي دومين اللي كنت نحكي لكم عليهم. Alors, le message et la vidéo درتها spécialement les nouveaux bacheliers les داو الباك وحايرين حابين يديروا انجينيور ما عندهمش دي انفورماسيون ما كانش هكا واحد يوجههم يتو. دونك هاد لا فيديو راهي ليكم شوفوها بيان خموا مليح اسكو عندكم ان بروفيل سيانتيفيك تكنيك اسكو تحبوا لي مات اسكو vous intéressez à la chimie par exemple. donc هاد toutes ces questions بعدا تخمموا نتوما مع رواحكم. عندكم دوكا لو شيما عطيت لكم ما بقى لي غير نقول لكم on se retrouve pour la prochaine vidéo ان شاء الله. تهلاو في رواحكم et à la prochaine ان شاء الله. سلام.